Halo semuanya, kembali lagi di channel Bukan Insinyur. Hari ini ada pasien baru, ada TV ya, 32 inci ya, seperti ini misalnya. Ada pulau-pulau di sini, bukan pulau harta karun ya ini, atau bisa dibilang Milky Juning kabut. Kita akan mencoba bongkar. Saya bukan tukang TV juga ya, saya cuma bukan insinyur. Jadi ya karena orang ini minta tolong, kita coba tolongin dulu sekemampuan kita. Kita lihat, tapi jangan sampai mau praktek juga. Oke, kita bongkar. Oke, udah kita buka. Tuh, ini dia penampakannya. Ini aja nih yang ada. Ngomong si tiapon ini wae apa ngajane yo. Ijen no. Ini dia, kita bersihin polarisatornya ini ya, yang udah berkabut. Nanti kita ganti polarisatornya dengan cutter seperti ini caranya. Dibelah, kita pastikan bagian polarisator kita copot. Jangan terlalu dalam goresnya. Kasusnya apa? TV berkabut. TV berkabut. Jadi bukan langit doang yang berkabut ya? Ya bukan. Iya. TV-nya Bukan cuma langit dan hati doang yang berkabut. Oh. Pulau-pulau gitu tadi. Pulau. Ada pulau-pulaunya. Siap. Tapi ada gambarnya. Nanti dicek di channel Bukan Insinyur ya. Ya. Bersama Bapak Maman Sur Maman. Jangan lupa tonton dan pantengin terus Bukan Insinyur. AC-nya nyalain, nggak hidup juga. Hidupin kan. Baunya bau silikon dan germanium. Nah, kayak yang waktu itu ya, apa namanya istilahnya? Ini udah, Pak. Terus sampai habis. Udah cukup. Kapan kan di pause dulu. Oke, ini hasilnya udah kita bersihkan polarisernya. Jadi memang ini film kali ya? kalau kita pasang polarisernya udah ada gambar buramnya ya. Ini karena nggak ada antena aja. Kalau kita kasih antena nanti udah muncul. Coba tuh kasih antena. Antena Pak, kasih antena. Di situ lah. Jadi nanti kita beliin dulu ini polarisernya. Oke, ini dia, kita pasangin antena. Jadi TV-nya backlight putih udah ada. Kita kalau polarisernya kita tes, Ini mukanya si Ruben. cari nah ini. Tuh, Thank you very much. Pas pelangi ya, coba. tapi pelangi. Ya, karena ini belum nempel. Oke guys, ini dia. Kita lanjutkan. Ini backlightnya normal, putih semua. Nah, ini polarisernya kita pasang.
Jangan like. Ini aja nih, yang putihnya. Ini satu-satu aja. Satu-satu aja. Apa Didi? Kok nggak ngomong? Kita lap dulu. Kita lagi. Lap kering. Lalu selamanya tidak barang. Sampai dia bersih benar. Saya ambil tisu dulu. Setelah dilap dengan kain lembut, kita gosok juga pakai tisu kering. Nah, ini juga masih ada bercak-bercak bekas dari polarizer lama. Ini harus telaten sahabat juga ya, yang terburu-buru hasilnya nanti masang belum. Kelamaan ini. Di pause saja kita plastiknya. Sini dia TV-nya. Nah, Jadi kayak itu. udah kita pasang. Masih kelihatan buram tuh. Oke ya. Ini udah jadi TV-nya. Jadi polarizernya sudah kita ganti. TV-nya sudah bersih. Kok kayak gitu sih gambarnya Terima sih. kasih. Jangan lupa like dan subscribe. Dan beri komentar. Kalau perlu, klik tanda lonceng untuk notifikasi video.